Me ju teame, et sinu auto vajab hädasti pesu. Tule võtta ühendus tulbipesulaga ja see vastu ilus läikiv auto nagu meie proovisõiduautod. Saage tuttavaks, see siin on üks järjekordne Volvo meistriteos, mis kannab nime V90 Cross Country ja see asendab juba menukaks saanud XC70-neid. Tänaseni pole ma aru saanud, miks Cross Countrytele lisatakse selline robustne spoileriring, kas siis sellepärast, et kõik maasturi armastajad tahavadki endale sellise robustse välimusega autot saada või siis lihtsalt sellepärast, et see auto näeb siis natukene isasem välja. Igatahes, kui teile ei meeldi sellised mustad kerelaiendid, on teil teatud värvitoonide puhul võimalik saada seda ka kerevärvi. Aga kui teil jäi nüüd silma, et aga mis siin nüüd siis nii erilist on, see näeb ju välja täpselt samasugune nagu V90, siis see tegelikult nii ei ole, sest see auto iluvõre on natukene teistsuguse ilmega, ka see esistange on teistsuguse ilmega, see on selline robustsem ja natukene nurgelisem, siis on lisatud siia külje peale ka sellised tiivakaared, mis siis peaks natukene maasturlikumat ilmet lisama, teiseks on need rattad pisut suuremad, et tagada kõrgem clearance, kui tavalisel mudelil on 153 mm clearance'iks, siis nüüd on 210 mm just sellel Cross Countryl, ehk siis täpselt nii palju, nagu mõnel tavalisel crossoveril. Ja siis on ka teistsugused need peeglid on natukene priskemad, et te saaksite siis paremini näha, mis teie ümber toimub. Ja tagumises otsas väga palju muutuseid polegi, välja arvatud see, et sinna stangele on kirjutatud Cross Country. Ega siin mootorite valikus nüüd midagi uut ei ole, need kõik on meile juba tuttavad XC90 ja S90, ehk siis kõik mootorid on 2-liitrise töömahuga, rida 4 ja turboga varustatud. Bensiinimootorite valikus on D5 tähistuse taga 187 kilovatti arendav mootor ja D6 taga 235 kilovatine mootor. Ja diislite valikus D4 taga 140 kilovatti mootor ja siis D5 taga see samune 173 kilovatti arendav mootor. Muide, sellel viimasel on ka olemas õhukompressor ja õhumahuti just selle jaoks, et äratada turbo kiiremini ellu ja see täitsa töötab. Käigukastide valikus on 6-käiguline manuaalkast, 8-käiguline automaatkast ja kõik Cross Country'd on muutuva jaotusega 4-ratta veoga. Ka Volvole on võimalik lisavarustuses saada käedvabalt avanevat tagaluuki ja selleks ei ole vaja muud mitte midagi teha, kui seista vasakult teise parkimisanduri juurde ja jalaga teha selline efektne liigutus ja siis tulebki see luuk lahti. Lisaks avaneb ka sellega see ruloo, see kerib üles täpselt samamoodi nagu Audidel ja kui Audidest rääkida, siis A6 Allroad on selle auto kõige ligilähedasem konkurent ja peagi saabub siia juurde ka Mercedese E-klass. V90 Cross Country pagasiruumi maht on küll 5 liitrit väiksem kui A6 Allroadil, aga sellegi poolest on siin piisavalt palju ruumi ja meie mõõdupuu mahub siia absoluutselt igasuguses asendis ära. Ja kui te tahate siin näiteks poekotte vedada, on Volvol oma nägemus selle jaoks. Siin pagasiruumi põhjas on selline luuk, kus on sellised kummist paelad ja konksud ja kotid käivadki siia vahele ja need paelad hoiavad ilusti kinni ja need konksud siis hoiavad käepidemeid kinni. Ja kui te tahate suuremaid asju vedada, siis see on ka kõik väga lihtne. Vajutate siin paremal pool polstri peal 2 elektrilist nuppu ja siis need seljatoed käänataksegi alla. V90 tagaistme ruumikus on küll täpselt samasugune nagu mõnel limusiinil, ehk siis jalaruumi on siin ikka väga palju ja pearuumiga on ka niimoodi, et isegi 2-meetrine saab siin täiesti vabalt istuda nii, et pea ei hõõru vastu lage. Kui nüüd vaadata seda üldilmet, siis siin on ka tegelikult väga selline luksuslik ja mõistad, mille eest sa maksad, sellepärast, et igal pool on nahaga kaetud pinnad, ilus metall ja ehtne puit. Samuti on olemas 2
äärmist istet, mis siis on köetavad ja lisaks on ka veel 4-tsooni kliimaseade, ehk siis taga on ka eraldi mõlemale äärele oma selline kliimatsoon, kus sa saad vastava temperatuuri panna. Käetugi on ka olemas hea, suur ja mugav, kus on laekad, saad sinna pista kõik taskutes olevad asjad, topsihoidjad olemas. Seega selline igati mugav. Võib-olla kõige suuremaks miinuseks saaks pidada seda, et see lävepakk on väga massiivne ja siit välja tulles saad suure tõenäosusega oma püksile mudase triibu ja 3. reisijal võib olla siin natukene ebamugav tänu sellele, et see kardaanitunnel on samuti massiivne. Tegelikult on need sportistmed ka lisavarustuses, aga ma ütlen ausalt, nende arvelt ei tasuks kokku hoida just sellepärast, et need on nii laialdaselt reguleeritavad ja nii paksud, nii peenikesed, nii lühikesed kui pikad, leiavad siin kindlasti endale mugava istumisasendi. Lisaks on siin võimalik ka neid külgmisi patju natukene kinni ja lahti reguleerida ja see tagab ka selle, et siis peenikesed on väga hästi siin kinni ja paksemad saavad siin ennast natukene mugavamalt tunda. Mulle meeldivad selle auto viimistlusmaterjalid ehk siis see puit, see metall ja see naharohkus ehk siis igal pool on nahaga kaetud detailid. Küll sellel mudelil on natukene vähem, kuna armatuurlaud ei ole siit pealtpoolt nahaga kaetud, aga lisavarustuses on võimalik see täiesti sümboolse raha eest juurde osta ja siis on siin see olemine veel luksuslikum. Esmakordselt kasutatakse Cross Country puhul siis tumedat pähklipuitu, mis on iseenesest ka selline väga ilus lahendus. Lisaks on siin kõik lustikummutid, menüüd ja näidikud eestikeelsed, mis muudab selle asja nagu veel lahedamaks just tänu sellele, et sa näed, et mõni suurtootja on mõelnud meie väikse riigi peale. Peaaegu oleks unustanud. Üks asi, mille pealt ei tohi kohe kindlasti kokku hoida, on see helisüsteem Powers & Wilkinsi poolt, sellepärast, et see on selline hea mahlakas audiofiilide lemmikasi siin auto puhul. Ja tõesõna, paned Spotify'st oma lemmik playlisti käima ja siis leiadki ennast varsti näiteks Riiast, sellepärast, et nii hea helisüsteemiga lähevad kilomeetrid väga kiiresti. Ma pean tõdema, et crossoverid ja maasturid mind väga ei kõneta. Jah, mõned mudelid on olemas, mis mulle väga meeldivad, aga enamjaolt on nad sellised rasked ja kõrged ja pehmed ja ei ole nagu see, mis on sõiduauto. Aga sellised crossoverid mulle väga meeldivad, sellepärast, et siia on lisatud linnamaasturi selline touch, ehk siis nad on natukene kõrgemad, nad tagavad sulle selle ligipääsu, et sa võid minna näiteks mõnda suusakuurorti või külastada iga ilmaga oma maamaja, sellepärast et tänu kõrgele clearance'ile ja heale 4-rattaveole saad sa sinna ligi. Aga kui sa sõidad sellega igapäevaselt maanteel linnas, sõidad sa enam-vähem nagu sõiduautoga ja selle auto roolis on seda identiteedikriisi väga hästi tunda. Sa saad aru küll väljavaatest, et sa istud pisut kõrgemal, aga siin rooli taga tunned sa ennast nagu sõiduautos just tänu sellele, et seda istet saab nii maad ligi reguleerida. Lisaks on ka need sõiduomadused pigem sõiduauto omad kui crossoveri omad ja seda ka jällegi tänu sellele, et raskuskese on allpool, auto on kergem kui maastur ja nii edasi ja nii edasi. Tänu sellele, et sellel autol on tagasillas lisavarustusest võetud õhkvedrustus ja reguleeritavad amordid, on selle autoga just sellistel augulistel teedel väga hea sõita, sest nupuvajutustega saab seda autot kergemaks või pehmemaks muuta ja natukene jäigemaks. Ja linnas on tõesti väga mõnus ja mugav sõita. See kõige võimsam diiselmootor on vaikne ja väga jõuline ja tänu sellele, et siin on olemas kompressor lisamahutiga, mis siis leevendab selle auto turboviivitust, on see mootor väga sujuv ja kütusekulu on tehase andmetel sellel mootoril 5,3 ja mina sain 7 talvel liikudes sellise suure auto kohta. On see minu arvates väga hea näitaja. 8-käiguline klassikaline automaat töötab täiesti märkamatult, kunagi ei saa aru, millal käike vahetatakse. Ja 4-rattavedu annab sellist head enesekindlust siin autoroolis, et
vahet ei ole, mis kattega teepind on see siis jääs, lumine, asfalt, kruus, liiv. Kogu aeg on selline hea kindel siin autorooli taga istuda. Lisaks on see autoga vaikne ja see helisüsteem on ka üks selline hea lisa, mis siis muudab selle autoga sõitmise veel nauditavamaks. V90 Cross Country hinnad algavad 52 400 eurost ja see on 7500 eurot soodsam kui kõige ligilähedasemal konkurendil ehk siis Audi A6 Allroadil. Kui nüüd selle auto miinuspooltest rääkida, siis kõige rohkem häirivad mind need suured peeglid. Need on selles mõttes head, et ma näen, mis mu selja taga toimub, aga kui ma lähenen mõnele ristmikule, varjavad need väga palju minu vaate välja. Kokkuvõttes on Volvo endiselt väga õigel teel, sellepärast, et nende uued autod näevad head välja, nendega on mugav sõita, siin salongis saad aru, mille eest sa maksad ja selline Cross Country on minu arvates üks parim alternatiiv linnamaasturitele.